marekan dia. Marekan denai sutokan. Denai suaso dia. Suaso denai amehkan. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Denai kan loyang dia. Kan loyang sayang juo. Dagang tabuang dia. Tabuang cinto juo. Hati den kanai ka baa juo. Hati den kanai ka baa juo. Iyo, biasonyo nan atah tasisiah juo. Iyo, kok cangguang dia, tapiliah urang nan punyo. Nan kuriak arampaian tadun, kinantan ayam aduan, satiok hati jo jantuang, nan lain denai haramkan. Kucindan Minang spesial Ramadan. Puta lagu ciek Uda. Agak talamak goyang etek santa ko, Udin. Tabaok goyang anu. Hati den kan. Alah, alah, alah. Matian di urang TV beko kalau etek balagu. Ko etek, oh, lagu lo aja. Tadi kito caliak netek ah. Bahasonyo tadi ba kecek Pak, apo tadi? Dilarang mudik gitu. Ayo, bak kecek Pak Wil tadi, mudik dilarang, indak ado barayo-barayo. Nah, itu untuak dunsanak ko nan sadang manonton, nan sadang di lua Sumatera Barat ko, yang taragak lah jo kampuang, ditahan dulu. Ditahan dulu. Basobok awak mungkin di lain waktu. Virtual se dulu. Ha, iyo. Bisa melalui HP, jadi video call se dulu. Basaba gitu ya. Walaupun yo dalam hati sadiah, sadiah. Sadiah, karena alah duo kali rayo awak melewati pandemi ko, Din. Batua, tahun tapi di lain sisi, kini ko ambiak se hikmah yang terbaik. Iyo, batua. Dan awak masih penasaran baa kelanjutan dari carito tadi ko, Teh. Ah, ado jo ujuang lai. Alun salasai lai. Mungkin beko kan ado lo tibo baju saoto lai nyantan, ya kan? Iyolah. Atau tibo lo warga untuak pai demo, tahu lah. Cubo gitu. Awak caliak kelanjutannyo. Samo-samo kito caliak. Untuk itu, dunsanak, jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang spesial Ramadan. Puta lagu ciek Uda. Alhamdulillah, dapek jo di awak baju. Awak ko ndak ka kamar. Ah, iyo. Nan penting badoa awak. Ma Uda tadi? Eh, kok lah ilang dia? Oh, ndeh, berarti pai samo Pak RT tadi mah. Tapi kuati se lah. Ndak baa doh, nyo banyak baraja jo Pak RT. Karena Uda ko nyo agak saketek taat. Taat samo, apo tu? Peraturan. Peraturan pemerintah. Oh. Tadi kan Pak RT suruah makai masker. Iyo, tu nyo kacai-kacai mancari masker. Oh, mancari masker ya kau? Iyo, mancari masker. Mungkin kalua tadi, nak cubo imbau liak. Ah, dah. Dah, Bal. Iyo, tapi kini ndak itu doh, Niang. Kini awak kan lah babaju. Ako tadi kan lah dibagi, ko untuak Uda. Andak, bia ndak dibaok se sadonyo. Sado baa lah kuah tu, untuak bini ambo apo tingga? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iyo. Assalamualaikum. Baju ko kami bawa baliak, ya. Baju ko kami tapaso kami bawa baliak. Tunggu sabanta lu dah. Ya, bah. Ko baju ndak, ndak. Makasih ya, Niang. Baa carito ko? Baju ko ka dibawa. Baju ko ka dibawa baliak. Ya, kami bawa baliak, ya. Ndak jadi baju, ah, baju ko. Ndak, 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 jadi baju, aduh. Baa tu? Ndak. Kan awak urang ndak jadi rayo doh. Nah, barang awak tadi mah? Hah? Tak, tunggu dulu. Ndak jadi rayo baa ko? Sabanta. Uda tadi masuak samo yang partamo tadi. Tadi masuak manjua baju tadi, indak lo masuak assalamualaikum. Lai, lai. Kini mode tu juo kini ko. Kini baju ko kan lah dibali. Apo jo masalah lai? Baju kami ka babaok lai, mako bagageh kami tibo. Untuang lah capek kami tibo. Ko ndak lah ilang baju kami. Ko ndak lah ilang. Iyo. Maksudnyo ambo ko urang maliang siko ko. Iyo. Ambo ko keluarga terhormat. No, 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 no. Iyo. Bukan seperti itu. Wah, kok bantuak itu? Urang ndak jadi rayo, baju kami ambiak baliak. Eh, ndak ado lo urang indak jadi rayo. Patea-tea, sipir, sia namo Ipir? Sipil, ya? Sipil, ya, Pal. Sipil. Sipil. Baa ko Ipal bantuak itu pulo? Ndak baitu, pasal 6. Iyo, takah itu, kini ko urang ndak jadi rayo. Sudah tu barang nan diagiah ka awak tadi indak lo lakau. Iyo, ndak lo laku. Ya, ya. Barang apo ni ndak laku? Barang nan pitih, tadi barupo pitih. Iyo, lai kami jua untuak ongkos awak kamari labiah. Labiah, labiah. Oh, iko urang a namo kini ko? Nah, kalau mak deh inyo, sia kamari ko? Ndak ado carito. Ambiak baju tu, pangicuahnyo ko niang, pangicuahnyo ndak. Di mano Pak RT tadi baliak ko? Ndak bisa mah dia ko. Ndak bisa bantuak iko doh. Ambiak, ambiak. Transaksi tu ado jual, ado beli. Tapi indak Anda menjual, saya sudah beli tadi. Ndak namo, ndak namo, ndak masuak tu. Tapi indak barang-barang indak bisa baju ko main ambiak sado dah. Baju ko lah nyo agiahan dek Uni ka awak. Indak bisa doh, indak bisa. Inyo ka mambagi-bagian baju ko ka tetangga-tetangga. Ha. Niang, maaf, baju ni ambiak liak. Pokok ambiak baju kasadoe dibaok. Baju ko baju kami, kami ambiak baliak. Urang ndak jadi rayo. Anak ndak buliah pulang. Lockdown. Ah, lockdown. Eh, kalau lockdown, awak di rumah saja, nan pai sumbayang rayo tatap. Iya. Nan pai barayo kok kaniak-kaniak, kok ka indak, tapi baju kan Uni ang sidakahan. Bukannyo dibali-bali lo dek urang-urang nan indak apo doh. Ah, kan Uni ang sidakahan baju ko. Baju kami, ya. Ndak ado jatuah baju kami, ya. Uni ang bajunyo ambiak. Baju kami, baju kami. Oh, baa lo carito lai tu. Ndak bitu doh. Baok. Kalau iyo baju ko ka diambiak baliak, ameh ambo tadi pulang baliak. Itulah baju untuak ongkoh kamari. Iya. Nah. Indak, ajo lo ongkos ka kamari. Ndak bacaro mandi, eh. Bacaro mandi. Pari SMA dia kacara ka? Indak baminyak kami kamari. Kok indak bacaro pai kami kamari. Iya. Nah. Tapi iyo lo naknyo kamari ka batua ongkosnyo. Batua ongkos. Batua tu. Tapi ndak baa doh. Iyo, iko salah 4 hari ndak makan. Tapi ndak baa doh. Dari tadi nyo lah 4 hari, lah 4 hari se ndak makan. Ameh Uni lah nyo juanyo. Indak ko baju. Baju kami ko, baju. Ndak itu doh. Ndak itu doh. Ah, tu, Uni urang lapang se nyo. Ah, tu. Beko nyo balin beko baju liak. Balin ko liak. Iyo. Nah, tangga, nah, lakek ko tangga lah ko. Nah, emang ndak ado baju Uda tadi ko doh? Lai tahu. Ndak, ko indak. Nan bagian kainyo tadi tu ndak sabana tu doh. Oh, ndak doh. Ndak. Ayo, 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 ayo. Eh, barakek lah, barakek lah. Eh, baju buruak-buruak, ah, tu baju buruak-buruak, baju capik-capik. Rancak baju doh, baok lah baju Uda liak. Ndak sabana tu doh. Tantu iyo dapek ongkos se dek nyo. Metasi. Padia salah inyo nan kanai inyo metasi. La ilaha illallah. Indak disangko si rigo-rigo pipik sinanduang mamakan padi. Kito habiskan acara Kucindan Minang ko sampai di siko. Bisuak kito basuo bari. Mantap bana. Nah, jadi kito ko harus banyak saba. Iyo, apolagi di dalam keadaan bulan puaso ko, Niang. Ko dek kurang aia. Oh, jadi dek kurang aia tu, suaro ilang-ilang timbu. Ah, co itu nyo. Ah, tentu awak sebelum awak pulang tu asa baliak, karena mangecek-ngecek tadi. Ah, ada. Jadilah, kalau bantuak itu, karano, namonyo ko, sajak tadi, tetangga awak ko di siko nak, mungkin ko, dia nyo babuko di siko. Pulang, atau ko, awak sarahkan se lah. Uniang, Da Malin, Ontin. Ontin. Baa carito baju rayo tadi? Lai jadi rayo. Iyo, baju nyo ambiak baliak, ndak jadi rayo, dek lockdown kecek ah. Iyo, urang ndak jadi rayo doh. Iyo, buek beli baju baru, etek pakai baju baru kini tu. Indak baju nan palsu. Etek alun rayo lah pakai baju baru. Apo nan palsu ni? Ndak, nan tagian dek Uniang ka inyo tadi tu, pambali baju, itu. Ah, jadilah Uniang. Jadi, dek karano baju rayo ndak ado, bukan berarti rayo awak diundur lo, nak. Ah, iyo. Itu dunsanak, kini kito lah sampai di ujung acara kito untuk hari kini. Jan lupo dunsanak nonton taruih Kucindan Minang ko salamo bulan Ramadan jam 9 malam. Kito pamit undur diri dari hadapan dunsanak sadonyo. Mohon maaf kalau ado kato-kato nan salah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang spesial Ramadan. Puta lagu ciek Uda. Jikok dikanai wakatu. tu dulu. Katiko cinto babungo, bungo rindu. Hati ko taraso panjang, dari hati ko patah. Bilonyo kito indak basuo. Darah tasiro, jikok lah batabu. Aia putiah diminum taraso madu. Jikonyo di bulan tarang, dapek bajalan baduo, dunia taraso yo dalam sarugo. Onde garengnyo si urang mudo. Onde baitu dalam bacinto. Oh, nan gadih jo nan bujang, yo sanang hatinyo. Tapi baa di nan tuo, yo mauruik dado.